enw yw Cerys. Fi'n dod o Llanpumsent sy'n agos iawn i'r ysbyty. Fi'n gweithio yma fel prentisiaeth nyrsio. Fi'n dechrau shifft fel arfer byti 7 o'r gloch a'n gorffen byti 6:30. Felly mae ddiwrnod hir ond fi'n joio mas draw yma. Dwysais i ddilyn y llwybr hyn. Fi wastad wedi moyn bod yn nyrs. Mae wedi bod yn freuddwyd i fi ers bod fi'n blentyn. A'r ffordd o'r wneud y prentisiaeth nyrsio hyn mor dda gan bod ni'n ar y job. Fi'n merch sy'n licio gwaith hands-on, felly mae'n siwtio fi'n grêt. Fel wedes i, na beth fi wastad wedi moyn wneud ers yn blentyn, ond mam yn gyd yn ni yn y teulu sydd wedi bod yn nyrsio. Fi'n credu bod hi'n trial dilyn ôl trad mewn gi. Rhywun sy'n frwdfrydig yn barod i weithio yn bendant, rhywun sy'n ofalgar a chariadus, a hefyd rhywun sy'n jyst moyn gwneud gwahaniaeth i fywyd person achos fi'n dwlu ar y swydd oherwydd bod ni'n teimlo fel bod ni'n gwneud popeth ni'n gallu i'r unigolyn ni. Des i straight mas o'r ysgol i'r prentisiaeth hyn gan na beth o'n i wastad moyn wneud o'r nyrsio. A peth gorau nes i rili, chi'n cael gwir profiad y gwaith trwy'r prentisiaeth hyn, a es i ddim i university gan oedd ddim bwriad a fi fyny. Fi'n merch ym milltir sgwar, so fi'n rili falch bod fi wedi dewis Bran Gwili fel safle i wneud y prentisiaeth hyn. Mae'r iaith Gymraeg yn bwysig i fi bob dydd, o'r siarad cleifion, cyfieithu'r doctoried pan fod angen. Mae siarad iaith cynta da'r cleifion yn hollol bwysig mwyn i nhw ddeall, a maen nhw'n cyfathrebu'n well a rhoi teimladau drosto'n well. Hyd yn oed mae plant yn gallu dweud beth sy'n rhoi dolyr iddyn nhw, beth sy'n dos, beth sy'n boenus trwy dangos neu yn eu iaith nhw, sef y Gymraeg. A falle bod nhw ddim yn deall Saesneg ac yn gallu explaino i'r doctor yn Saesneg beth sy'n yn bod yn nhw. So mae'n bwysig i bobl i siarad y iaith Gymraeg. Fi'n bennu off gyda gradd, so ni'n mynd trwy'r lefelau hyn i gyd o gwahanol brofiadau yn yr ysbyty a gwahanol swyddi, a bennu lan gyda gradd nyrsio. Felly fi'n edrych mlaen i fennu'r gradd a i fod yn nyrs fach gobeithio da. Fi bob tro, fel o'n i'n gweud, moyn nyrsio ers bod fi'n blentyn. Fi yn ferch sy'n licio gofalu o hyd am bobl. Mae'r profiad yn wych mae pob dydd yn wahanol 'da fi. P'un fi'n edrych ar ôl plant bach neu pobl oedrannus. Fi'n teimlo fel bod fi'n gwneud wir gwahaniaeth mewn bywyd pobl. Y mantais i fi o weithio yn Sir Gar yw bod fi yn y milltir sgwar. Mae'r teulu'n rili bwysig i fi, felly mae Bran Gwili yn ardal agos i gytre ac yn lyflu i weithio yma.